риссой, уӕд сӕгъы къӕхтӕ скӕн, дзырдта уый ме стыр мад. Мӕ къӕхтӕ бӕгуыдӕр нӕ риссынц, фӕлӕ тынг ӕхсызгон у буарӕн ацы зайӕгой сыфты аныдзӕвд. Латинаг ӕвзаджы йӕ ном дыууӕ хайӕ конд у ӕмӕ дзы иу хай тӕлмац кӕны куыд къӕхты къӕпхӕн. Къӕхтысджыты низтӕ дзы дзӕбӕх кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Абон кӕндзыстӕм уырыссагау снид чи хуыйны, уыцы кӕрдӕджы кой. Йӕ ирон ном хъыгагӕн рохуаты баззад. Ма йын уа, уый гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уӕ мах курӕм, кӕд ӕй сымахӕй исчи зоны, уӕд нӕм фӕхабар кӕнут. Это очень интересное растение. Это первые вестники. Тынг цымыдисаг кӕрдӕг у сныть, уалдзӕджы фыццаг фидиуӕг. Куыддӕр зӕххӕй сзыны, афтӕ рӕстӕг уалдзӕджы рдӕм аивы. Фӕлӕ хъарм зымӕг куы вӕййы, уӕд йӕ цъӕх сыфтӕ раст миты бынӕй дӕр фӕзынынц. Уалдзӕджы фидиуӕгӕй дзӕгъӕлы нӕ хонынц. Йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ адӕмӕн стыр ӕххуыс хӕссы. Уӕхӕдӕг ма йӕ анымайут. Иммунитет фидардӕр кӕны, нервытӕ сабыр кӕны, туджы ӕлхъывдад, стӕй тугдадзинтӕн сӕ къулты фидардзинадыл дӕр хорз ахады. Ӕмӕ ма уымӕй хамӕй-хай хуыздӕр миниуджытӕ йӕ бон у равдисын. Канд нӕ фыдӕлтӕ нӕ, фӕлӕ зӕххы къорийы адӕмтӕ иууылдӕр бирӕ уарзтой ацы кӕрдӕг. Уырыссӕгтӕ дзӕгъӕлы нӕ дзырдтой, снитьмӕ куы фӕцӕрӕм, уӕд аирвӕздзыстӕм. Бирӕ ахуыргӕндтӕн йӕ ном сконды ратӕдзӕнтӕ уыцы хъуыддаджы уынынц, ома снить, куыд снеть, хӕринаджы тыххӕй. Уалдзӕджы-иу зайӕгой сыфтӕ хордтой, фӕззӕг та йӕ билцъытӕ. Еще хочется сказать несколько слов о этом растении. Оно представляет интерес не только как пищевое. Фӕнды ма мӕ йӕ миниуджыты кой дӕр ракӕнын. Раздӕр ын стыр аргъ кодтой, хорз дзы кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Фӕлӕ йын абон дӕр ма ахуыргӕндтӕ аккаг аргъ нӕма скодтой ӕмӕ йӕ хосгӕнӕг кӕрдӕджыты ӕмрӕнхъ нӕма сӕвӕрдтой. Абон хӕринаг бирӕ, цӕмӕй йӕ баивӕм, уый нын ис. Ӕмӕ раздӕрау нӕ къӕхты бынмӕ хӕринаг агур нал ӕркӕс-ӕркӕс кӕнӕм. Уыцы иу рӕстӕг нын ис фадат алы бон дӕр ацы зайӕгойӕ ахӕмӕй хуыздӕр хӕринӕгтӕ кӕнын. Ӕмӕ ныртӕккӕ иу ахӕм хӕринаг скӕнын бацамондзыстӕм. Замманай кӕрдӕг ӕмӕ дзы сараздзыстӕм замманай хӕринаг, скӕндзыстӕм дзы салат. Райдайӕм. Бахъӕудзӕнис нӕ ӕскӕрдӕг йӕхӕдӕг, картоф уырзыимӕ, сывдзы, мӕнӕ ахӕм судзаг цӕхдон ӕмӕ сой. Стӕй цӕхх. Кӕрдӕджытимӕ райстон цӕхх, цӕмӕй хӕрзаддӕр уа. Райдайӕм. Фыццаджыдӕр уал нӕ хъӕуы сӕ ркӕрдын. Афтӕ, цӕттӕ у. Ныр та йе ппӕты зындӕр куыст. Адӕ йӕ фенон. Куыд у, афтӕмӕй зӕгъдзынӕн. Ахуырыл нӕма дӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Туаг ма дзы нӕ фаг кӕны. Снитӕй кӕнынц хӕрзад цайтӕ, салаттӕ, кӕнынц ӕй алыхуызон хӕринӕгтыл. Суанг ма йӕ бирӕтӕ сӕхиуыл дӕр сӕрдынц. Зӕгъынц, йӕ донӕн мыд ӕмӕ джитъридонимӕ куы сӕмхӕццӕ кӕнай, уӕд дӕ буар сног уыдзӕнис. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй афӕлварынмӕ хъавын. Кӕд уӕм афтӕ фӕкаст, цыма зӕххыл ацы кӕрдӕгӕй хуыздӕр нӕй, уӕд зӕхкусджыты афӕрсут. У цӕхӕрадоны марг. Мӕнӕ ма йӕ билцъытӕм ӕркӕсут. Сты даргъ, ставд, стӕй тынг бирӕ. Зӕгъӕм сӕ скалдтай мӕ дын дзы гыццыл гӕппӕл дӕр баззадис, уӕд та ногӕй цы уыдис, уый суыдзӕн. Мӕнӕ. Раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй зымӕг дӕр фынӕй нӕ кӕны, ӕмӕ кӕрдӕгӕн йӕ фыццаг сыфтӕ куы зынынц, уӕдмӕ уыйбӕрц билцъытӕ ауадзы ӕмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн бирӕ рӕстӕг бахъӕудзӕн. Уӕдӕ дзы цӕхӕрадон куыд ис фервӕзын кӕнӕн? Ӕрмӕстдӕр гербицидӕй. Кӕд се хсӕнты исты халсӕрттӕ рӕзынц, уӕд та банхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ йӕ фӕззӕджы фесаф. Гербицидыл дзӕбӕх ныккал ӕмӕ кув, цӕмӕй дзы исты пайда уа. Фӕлӕ ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ дзы нӕдӕр халсар, нӕдӕр ӕндӕр пайдахӕссӕг кӕрдӕг зайы. Уыцы бынӕттӕн снитӕй хуыздӕр ницы у зӕгъынц. Далеко не каждый знает о том, что сныть используют как декоративное растение. Стӕмтӕ йӕ зонынц, фӕлӕ ахуыргӕндтӕ снитӕн ахӕм хуыз сбӕрӕг кодтой ӕмӕ уынгты аив кӕнынмӕ чи сбӕздзӕн. Дидинӕгдӕтты йӕ куы байтауӕм, уӕд нӕ ныфс ис, бирӕ кӕй фӕцӕрдзӕн, стӕй иннӕ кӕрдӕджыты скӕсын кӕй нӕ бауадздзӕн, уымӕй. Зайӕгой дидинӕг дӕр калы ӕмӕ йӕ сыф дӕр ӕрвылаз у цъӕх, ӕмӕ уый руаджы у тынг ӕнцондард. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст цалынмӕ цыдис, уӕдмӕ советон хицауады хӕрӕндӕтты кусджытӕ цыдысты сныть ӕмбырд кӕнынмӕ. Уый руаджы сын хӕринаг кӕдфӕнды дӕр уыдис. Афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ ацы кӕрдӕг бирӕ адӕймӕгты фервӕзын кодта. Фӕлӕ мын мӕ цӕхӕрадонмӕ ввахсдӕр ма цу.